Namaste. Namaste. So we will study today the 4th chapter, last verse, 42nd verse. 今日私たちはピーターの4章最後の節42節を勉強します。 So we will start the class with Sahana Bhavatu Shanti Mantra. シャンティマントラのサハナーババトゥで授業を始めましょう。 So let us chant together. 一緒に演唱します。 Om Sahana Bhavatu Sahano Bhunaktu Sahaviryam Karavavahe Tejasvinavadhitamastu Ma Vidvishavahe. Om Shanti Shanti Shanti. So we will chant the 42nd verse. 42節を演唱します。 So first I will chant, then you follow. 先生に続いてください。 Tasmadagyanasambhutam Tasmadagyanasambhutam Hristam Gyanasinatmanaha Hristam Gyanasinatmanaha Chitvainam Samsayam Yogam Chitvinam Samshayam Yogam Atishto Tishta Bharata. Atishto Tishta Bharata. So near the Tishta, the last time, the Atishto Tishta. So there the double ta is there. So chant little bit more, giving stress. 最後のアーティストティスターの T が、そのローマ字で表した方だと T が2つつながっている部分がありますので、その部分はより強調して発声してください。 Okay, we'll chant again one more time. もう一度演唱します。 Tasmadagyanasambhutam Tasmadagyanasambhutam Hristam Gyanasinatmanaha Hristam Gyanasinatmanaha Chitvainam Samsayam Yogam Chitvinam Samshayam Yogam Atishto Tishta Bharata. Atishto Tishta Bharata. So this 42nd verse is the last verse of 4th chapter. この42節は4章の最後の詩節です。 So we will complete this verse. That means complete the 4th chapter today. この詩節を完了するということは、今日第4章を完成させることになります。 Okay. So if the time permits, then we'll go to the 5th chapter. そして時間が許せば5章にも入ります。 Okay. So here the topic is doubt. ここでの主題は、疑いです。 Okay. So the doubt or samsaya to be destroyed. 疑いや三者やを消滅させることです。 Okay. When we say doubt, then we can think about many kinds of doubt in life. 疑いというと人生で多くの種が考えられます。 Okay. Doubt means it is a very common word in our day-to-day life. 疑いというのは私たちが日常でもよく使う言葉です。 Okay. What kind of doubt now Lord is talking in this verse? この施設では主は一体どんな種の疑いについて話しているのでしょうか。 Okay. For this, Bhashyakara explains. それに対して注釈者は説明します。 So Bhashyakara says, Atma Vishayatvat Samsayasya. This doubt is concerning to oneself. この疑いは自分自身に関することです。 Okay. So this doubt is regarding myself. この疑いは自分自身に関してです。 So this doubt is not about something or some being. この疑いは何かまたは誰かについてではありません。 Okay. Usually we doubt about somebody or some object. 疑いというと私たちは誰かに対してかまたは何かに対してその気持ちを持ちます。 But this doubt is totally about me, myself. しか
かしここでの疑いは完全に私自身についてです。 Okay, to understand that, so you can see the first line, the last word, Atmanaha. 最初の行の最後の言葉アートマナハを見てください。 Okay, Atmanaha means about I myself. アートマナハというのは私自身に関しての意味です。 Okay, if this doubt is for somebody else or something else other than me, then there is no problem. もしこの疑いが私以外の誰かまたは何か他のものであれば問題はありません。 Okay, but living the life not knowing about myself, then there is no meaning in the life. しかし自分のことを知らずに人生を生きるということは意味がありません。 Okay, I don't know who am I, 私は自分が誰なのか分かりません。 why I came to this world, I don't know. なぜ自分はこの世界に来たのか分かりません。 From here, where I will go after the death, that also I don't know. そしてここから死んだ後どこに行くかそれも私は分かりません。 Okay, so from which part of the universe I came to this earth, that also I don't know. 一体宇宙のどの世界からこの地球に来たか分かりません。 Okay, these are the doubts surrounding to myself. これらの疑い自分自身にまつわる疑いです。 Okay, I am just living this life like a machine. 私はこの人生を機械同様に生きています。 Okay, and one day I just disappear from this world. そしていつの日かこの世界から消えてしまいます。 Okay, so now the question arises here, from where this doubt is born? そしてこう疑問に思われるかもしれませんが、その疑いというのは一体どこから生じているのでしょうか。 Okay, for that, Lord answers as Ajnana Sambhutam. It is born from ignorance. それに対して主はそれは無知から生まれたと答えています。 Okay, Ajnanat means from ignorance. アチュナーナというのは無知から。 What exactly meaning of this ignorance here? しかしこの無知のここでの正確な意味は何でしょうか。 Okay, ignorance also, it is a very common word we use for everything. 無知というのもよく使われる言葉で、私たちは何に対してもこの無知という言葉を使います。 Okay, I don't know this, I don't know that. So there we use the word ignorance. これがわからない、あれがわからないと言っては無知という言葉を使っています。 But here ignorance, it refers to what? しかしここで言っている無知というのは一体何を表しているのでしょうか。 For that, Bhashyakara explains, Avivekatat Jatam, born from lack of discrimination. それに対して注釈者は弁別力の欠如から生まれたと説明します。 Okay, what do you mean by saying the lack of discrimination? 弁別力の欠如とはどういう意味でしょうか。 Okay, the discrimination, the word very important here, Viveka, the discrimination word, let us try to understand. ビベーカ、弁別力ですが、とても重要な言葉ですが、これを理解したいと思います。 Okay, here, the discrimination between the permanent and ephemeral. これは永遠のものと一時的なものの、区別、識別や弁別に関してです。 Okay, if you see, this whole universe has two kinds of object. この全宇宙全世界に2種類のものがあります。 One is called permanent object, and then second is called the ephemeral object. 一方には永遠のものと、そしてもう一方には一時的なものがあります。 Okay, so I have to know what is going to remain permanently in this universe. 私はこの世界で何が永久に残るのかを知る必要があります。 And what comes and goes every moment. そして何が毎春起こったり消えたりするのかを知るべきです。 Okay, so that is called in Sanskrit Nitya Anitya Vastu Viveka. それがサンスクリット語でニッティア・アニッティア・ワストゥ・ビベーカと言われます。 Okay, Nitya means permanent. ニッティア
は永遠です。 Okay, anitya means ephemeral. そしてアニッティアというのは一時的です。 Okay, vastu means object. ワストゥというのはものです。 Okay, viveka means discrimination. ビベーカは弁別力です。 Okay, so this is a very important topic in Indian philosophy. これはインド哲学でとても重要な主題です。 Okay, so all things and beings come and disappear. すべてのものと存在はやってきて消えます。 Okay, if you see in our life, so many objects come and they disappear and we don't know where they have gone. 人生でたくさんのものやものがやってきて、そしてそれがどこに消えてしまったかわかりません。 Similarly, many people come as our relatives, as our friends, and one day they disappear. そして人もですが、親戚や友人も来て、そしていなくなってしまいます。 Okay, nobody remains with us permanently. 誰も私たちと永遠に一緒にいません。 Okay, not a single person remain with me permanently. 一人も誰一人もとして私と一緒に永遠にいません。 Okay, no object also remain with me permanently. そしてどんなものでも私と一緒に永遠にあり続けません。 If that is the case, then why should I give so much of value for them? それであれば、なぜそういったものに、そういった人に多くの価値を与えるべきでしょうか。 Okay, because nobody remains, or no object or no person remain. So far, I have never seen anybody remain. これまで物でも人でもどんなものでもあり続けるものはありません。 Okay, if that is the case, then why should I give so much of importance to those things and beings? そうなれば、そういったものや人にそんなに価値を多く与えるべきでしょうか。 Okay, so I am experiencing the objects of this world. 私はこの世界のものを経験しています。 Okay, those objects of experience changes, それらの経験の対象物は変わります。 but I don't change at all. しかし、私は全く変わりません。 See, this is the important point here. 重要な点です。 Okay, all the object which I experience, all these objects changes, 私が経験するもの、そのものは変わります。 but I am the one who never changes. しかし、私は決して変わりません。 Okay, you can see for an example. 例で見てみます。 Every night I see many dreams. 毎晩私はたくさんの夢を見ます。 So, night after night, every night I watch the dream. 毎晩私は夢を見ます。 All dream experiences changes, すべての夢での経験は変わります。 but I, the experiencer, I, the dreamer, remain the same. しかし、経験しているもの、夢を見ているものとしての私は同じです。 Okay, the dreams changes, but the dreamer remains the same. 夢は変わりますが、夢を見ている人、私は変わりません。 Okay, this is we are talking about the dream experiences. それは夢の経験です。 So let us see the example of the waking experiences. では、起きている間の経験について考えてみます。 Okay, while we are awake, let us see the experiences. 起きている間の経験です。 During my waking state, I meet many people. 起きているとき、私は多くの人と出会います。 Okay, every time the people changes. そして人は毎回変わります。 Okay, but I am the one constantly present. しかし私だけは常に存在し続けています。 Okay, the people change, but I remain the same. 人は変わりますが、私は変わりません。 Similarly, another example, I eat food every day. 別の例ですが、私は毎日食べ物を食べます。 And every time I try to eat different kinds of food. そして毎回私はいろいろなものを食べようとします。 Okay, I eat breakfast, lunch, dinner, all three times different kinds of food. 朝ごはんも昼ごはんも夜ごはんも別のものをいろいろなものを食べようとします。 So whole of my life I have tried to eat, I have eaten thousands and thousands varieties of food. そして一生の間に何千何万種類もの食べ物を食べていきます。 The food items keep on changing, そして食べ物は変化し続けています。 but I, the eater,
remain the same. しかし私、食べる人、食べるものは同じままです。 Okay, see always, you know, the dreams changes, but the dreamer remains the same. 夢は変わりますが、しかし夢を見る人は変わりません。 The experiences changes, but the experiencer person, the person who is experiencing, remain the same. そして経験も変わりますが、経験者は変わりません。 Okay, if that is the case, then I should realize that I am that permanent object. そういうことなので、私はこう悟るべきですが、私が永遠の存在です。 Okay, I am the only one permanent object in this universe. 私だけが全世界宇宙で永遠の存在です。 Other than me, everything and every beings are ephemeral. 私以外のすべてのもの、人は一時的なものです。 Okay, so I should not give much value for any things or beings in my life. ですから私は自分の人生におけるものや人にそこまで価値を置くべきでありません。 Okay, I am the eternal, 私は永遠です。 whereas everything or beings are time bound. しかしすべてのものも人も時間によって制限されます。 Okay, you can see here, even if there is nothing to experience or nobody is there to communicate, still I remain. 経験するものが何もなくても、そして話す相手が誰もいなくても、私はそれでも自分自身と一緒にいます。 Okay, there is no food to eat. 食べるものがありません。 There is no person to talk. そして話す相手もいません。 Okay, there is no dream to see. そして見る夢もありません。 Okay, there is no television to watch. 見るテレビもないです。 But still, I am here. しかしそれでも私はここにいます。 Okay, so that means I am the permanent and everything else is ephemeral. ということはつまり私が永遠であり、それ以外のすべては一時的であるということです。 Okay, in a day, in one day, 24 hours, which is the time I enjoy the most? そして1日24時間あるうちで一番楽しい時はいつでしょうか。 It is the when I am sleeping. それは寝ている時です。 Okay, when I am in the deep sleep state, I enjoy the highest. 私は自分が熟睡状態にある時最も楽しんでいます。 Okay, but see the experience of the deep sleep. しかし熟睡状態の経験を考えてみてください。 Okay, so during the deep sleep state, there is no objects at all. 熟睡状態において対象になるものは何もありません。 Okay, so there is no object to get experience. 経験を得られるようなものは何もありません。 Okay, no person is there around me to communicate. そして話す相手も周りに誰もいません。 Still, I enjoy the highest. しかしそれでも私は一番楽しんでいます。 Okay, in the whole day, in 24 hours, the sleep time, I enjoy the highest. 1日24時間あるうちで寝ている時間私は最も楽しんでいます。 That means if I remain with myself, I enjoy the highest. それはつまり私は自分自身といればそれが一番楽しめるということです。 So this process, this vichara is called the viveka, the discrimination. この考え、このビチャーラが識別や弁別です。 Okay, so this meditation, this is called the what you call nitya nitya vastu viveka, the discrimination between the permanent and ephemeral object. この瞑想、ニッティア・アニッティア・ワストゥ・ビベーカの識別によります。 Okay, so when we cannot discriminate this way, then we say we are in the state of ignorance. そしてこのように、考えることができない、区別することができないとき、私たちは無知の状態にいます。 Okay, there are certain times when we don't know what is permanent and what is ephemeral, we get confused. 時に何が永遠で何が一時的なのか分からなくて混乱します。 And that state is called samsaya, the doubt. そしてその状態のことを疑い、サムシャヤと言っています。 And this state is called ignorance. そしてその状態が無知です。 Okay, so the doubt
arises from this ignorance. 疑いは無知から生じます。 Okay, that is explained here by Lord. Ajnana sambhutam means born from ignorance. それが主によってアジュニアナサンブータン、無知から生じると説明されています。 Okay, sambhutam also explained here as jatam. サンブータンはここでジャータンと説明されてい Okay, ます。 or also called utpannam. またはウッドパンナンとも言われています。 Okay, so the doubt for which is the subject matter is the atma. その疑いの主題となっているのはアートマーです。 Okay, atma means the self. アートマーというのは自己です。 Okay, so this ajnana, what you call the doubt which is born from ignorance is called here by Bhashyakara papishta. そしてこの無知から生まれた疑い、これが注釈者によってパーピシタンと説明されています。 So now to understand the word papishtam. ではパーピシタンという言葉を理解します。 Okay, papishtam means the most evil one. パーピシタンというのは最も邪悪なものという意味です。 Okay, the most evil aspect within us. 私たちの中で最も邪悪な側面のことです。 Okay, so papi means the sinner. パーピーというのは罪人です。 Okay, papi tara means the what you call in the more sinner. そしてパーピータラというのはより罪人であるという比較です。 Okay, so but when you say papishtam, that means is the most sinner, sinner number one. しかしパーピシタンというのは一番の悪人、一番の邪悪人という、その最上の意味です。 Okay, so why do you describe this ignorance as the most evil aspect within us? なぜその無知を私たちの中で最も邪悪な面であると説明するのでしょうか。 Okay, because due to this ajnana, ignorance, we gather all desires. なぜならばその無知のせいで私たちはあらゆる欲望を集めるからです。 And all the actions of the life follow because of these desires. そしてその後に人生のあらゆる行為が続いていきます。 Okay, when the desires don't get fulfilled according to our desire, then we get sorrow. 欲望が思ったように叶わないとき、私たちは悲しみを得ます。 Okay, so when we get sorrow, いつ私たちは悲しむのでしょうか。 okay, so when our desire don't get fulfilled, then we get sorrow. それは欲望が叶わないときです。その時悲しくなります。 Okay, sorrow in Sanskrit called shoka. 悲しみのことをサンスクリット語でショーカと言っています。 Okay, so that means the shoka or the sorrow is the cause of the cause is the real cause is ignorance. この悲しみ、ショーカの本当の原因は無知です。 Okay, then the 6 enemies also surround to this ignorance. そして6つの敵がこの無知の周りを取り囲みます。 Okay, these 6 enemies they always remain around us throughout our life. 6つの敵はいつも生涯を通じて私たちを取り囲んでいるものです。 Okay, I think you must be knowing all the 6 enemies' names. 6つの敵の名前をもう皆さんご存知かと思います。 Okay, the number 1 is kama. Kama is the desire. 一番の敵はカーマ、欲望です。 Okay, but here the lust is the representation of all the desires. しかしこの欲望の中でも欲情が代表者となっています。 Okay, the second is krodha, the anger. そして2番目は怒りであるクローダです。 Okay, when the desire don't get fulfilled, then we get anger. 欲望が叶わないと怒りを覚えます。 Okay, or we get sorrow. または悲しみを得ます。 Okay, then the third is called lobha, the greediness. そして3番目はローバ、貪欲です。 The fourth one is moha, the attachment. そして4番目はモンハ、執着です。 Okay, the fifth one is mada, the false pride. 5番目はまだ偽の傲慢さです。 Okay, then last one, the sixth one is matsarya, the jealousy. そして最後のものはマッチャリア、嫉妬です。
Okay, here these are described by Bhashyakara as dosha. これらは注釈者によって私たちの中にある欠陥だと言われています。 Okay, dosha means defect. 動作というのは、欠陥のことです。 Okay, also dosha means the impurities. または動作は不純物という意味もあります。 Okay, all the defects or impurities are described as dosha here. 欠陥や不純物のことを動作だと説明してい Okay, ます。 now the question arises here, this ignorance or the doubts, where do they reside within us? そして私たちは疑問に思いますが、この無知や疑問というのは私たちの中の一体どこにあるのでしょうか。 Are they remain in our leg, 私たちの足でしょうか、 in our hands? 手でしょうか。 Okay, so where did this ignorance and the doubts reside within us? 無知や疑いというのは私たちのどこにあるものなのでしょうか。 Okay, Lord explains here, Hritstam. 主はそれはフルッとしたんだと説明し Okay, ます。 Hritstam means Hridistitam. The explanation of Hritstam is Hridistitam. フルットスタンの説明はフルディスティタンです。 Okay, Hridi means inside the heart. フルディというのは心の中に、 Stitam means residing. スティタンというのはあるということです。 Okay, the ignorance, the doubt, they reside in our heart. 無知や疑いというのは私たちの心にあります。 Okay, so heart means, so what do you exactly the meaning? What do you mean by the word heart? しかし心という言葉によって詳しくは何を意味しているのでしょうか。 Okay, for that Bhashyakara says here, Hridi Buddhau Stitam. Heart here, it means here, it is residing in our intellect. ここで注釈者が言うのは、心にあると言っているのは知性にあることを意味すると述べます。 Okay, Buddhau. Buddha means inside the intellect. ブッドウというのは知性の中に、 Okay, Buddhi. Buddhi means intellect. ブッディというのは知性です。 Okay, Buddhau means inside the intellect. ブッドウというのは知性の中に。 Okay, so now I understood that doubt is the most dangerous things in me. 私は今分かりましたが、疑いは私の中で最も危険なものである。それを理解しました。 Okay, I also now know that it is residing in my heart or in my intellect. そしてまたこれも理解しましたが、それは私の心、つまり知性にあるということも理解しました。 So now the point is that how can I destroy this doubt or this what you call this ignorance? では次は、私は一体どうやったらその疑いや無知を壊せるかを知りたいと思います。 Okay, for that Lord says here, Jnana Sina. Jnana Sina means but through the sword of wisdom. それに対して主はジュニアーナシーナと言っていますが、それは知恵の剣でということです。 Okay, Jnana plus see Jnanasi. Jnanasi means Jnana plus Asi become Jnanasi. ジュニアーナーシーというのはジュニアーナとアーシーがつながってジュニアーナーシーになっていま Okay, す。 Asi, not Asi, Asi. あ、ごめんなさい。アシ Jnana plus Asi. ジュニアーナとアシーです。 Okay, Jnana means wisdom. ジュニアーナというのは知恵です。 So here the wisdom itself is the sword. 知恵、それ自体が剣だと言っています。 Okay, Asi means sword. 足というのは剣です。 Okay, or also called knife. または刃物です。 Okay, so here Jnanam tad eva asi. The wisdom itself is described as the sword. 知恵自体が剣だと説明されています。 Before we have studied the Jnana Agni, the Jnana eva Agni. So it is the fire of wisdom. 知恵の炎、ジュニアナーグニを以前勉強したことがあります。 Okay, so we also studied the Jnana is the boat. We have studied also the boat. そしてまた知恵は船であるとも学びました。 Okay, in this same chapter we have studied Jnana Agni, then the Jnana as the boat. この同
じ4章において、知恵の炎や知恵の船という内容を勉強しました。 And now we are studying the same jnana as asi, means as the sword. そして今度またその同じ知恵を足、刀、薬剣として勉強します。 Okay, wisdom burns all the impurities inside us. 知恵は私たちの中にある不純なものをすべてを燃やします。 Okay, wisdom cuts all these doubts within us. そしてまた知恵は私たちの中にある疑いをすべて断ち切ります。 Okay, wisdom takes us so away from this what you call the samsara. そしてまた知恵は私たちをこの輪廻転生から連れ出してくれます。 These are the different examples. The different examples are given for the jnana, for the wisdom. このようにさまざまな異なる例がこの知恵である、知恵や知識であるジュネーナのためには説明されています。 Okay, basically the asi is the sword, but basically what we say the word is khadga. ここで足という言葉が使われていますが、通常それはカルガと言っています。 Okay, so we always use the word khadga, not much asi. カルガというのがより一般的ですが、しかし足という言葉はあまり使いません。 So we can say here jnana khadgena, by the knife or the sword of wisdom. ですから、シュニャーナ・カルゲーナ、知恵の剣や刃物によってと言っても同じ意味になります。 Okay, we cut all these doubts into pieces by the sword of wisdom. 私たちの疑いをすべて知恵の剣によってバラバラに切ります。 Okay, so Bhashyakara gives the most beautiful definition for wisdom here. そして注釈者はここで知恵に対して最も素晴らしい定義をしています。 Okay, so what is the wisdom you are talking about? あなたが言っている知恵というのは一体何のことでしょうか。 Okay, he's saying Samyak Darshanam Jnanam. So you have to understand this word. Samyak Darshanam Jnanam. 山脈ダルシャナム、ジュニャーナムと言っています。 The right vision is wisdom. 正しい直感が知恵です。 Okay, perfect understanding of the life is wisdom. 人生を完全に理解することが知恵です。 Okay, in Indian philosophy, darshanam is meaning is philosophy. インド哲学においてダルシャナムといえばそれは哲学の意味です。 Okay, Vedanta darshanam means the philosophy of Vedanta. ベーダンタダルシャナムといえばベーダンタ哲学のことです。 Okay, Sankhya darshanam, the philosophy of Sankhya. そしてサンキアダルシャナムといえばサンキア哲学のことです。 Okay, Yoga darshanam means the philosophy of yoga. そしてヨーガダルシャナムといえばヨーガ哲学の意味です。 So darshanam means the philosophy or the right understanding. ダルシャナムというのは哲学や正しい理解のことです。 Okay, samyak means the right. 山脈が正しいという意味です。 Okay, samyak means perfect. または完璧を意味します。 Okay, so the perfect understanding is called samyak darshanam. 完璧な理解が山脈ダルシャナムです。 Okay, so when you are able to see the world in a perfectly, that is called jnanam. 世界を完全に見ることができるようになったとき、それを可能にするのがジュニャーナムです。 Okay, the third eye of Lord Shiva, you must have seen Lord Shiva has the third eye. シバ神の第三の目を見たことがある方もいるでしょう。 Okay, that is called jnana chakshu. それはジュニャーナ着手と言っています。 Okay, that is the eyes of the wisdom. それが知恵の目です。 Okay, so how this wisdom will help us? どうやってその知恵が私たちに役立つでしょうか。 Okay, even if you achieve this wisdom, how will it help us in our day-to-day life? 知恵を到達したとしても、私たちの日常でそれはどのように役立つでしょうか。 Okay, if you say, okay, you will get enlightenment, so I think it is not required for me. 悟りを得られると言われても、私には必要とされていません。 Okay, but my day-to-day life, how this wisdom is going to help me? しかし日常の生活で知恵は一体どのように役立つのでしょうか。 Okay, for that Bhashyakara says,
shoka, moha, adi, dosha, haram. So, haram means the destroyer. 注釈者はそれに対して、消化モーハ、アーディ、ドーシャ、ハラムと言っていますが、ハラムというのは破壊者のことです。Okay, hara means eliminator. ハラというのは、駆逐するものです。Okay, last time I said Lord Shiva's name is called Hara. シバ神の名前がハラであると前回の授業で習いました。Okay, Vishnu's name is Hari. そしてビシュヌ神はハリと呼ばれます。 Okay, so Lord Shiva is called Hara because he destroys everything. シバ神がハラと呼ばれるのはすべてを破壊するからです。 Okay, so the wisdom destroy our sorrow. 知恵は私たちの悲しみを壊します。 Okay, so the wisdom, if you get the wisdom, all the sorrow, the shoka gets destroyed. 知恵を得ればすべての悲しみ、消化がなくなります。 Okay, all the fear gets eliminated. そしてまた恐れも消えます。 Then he's saying here moha. Moha also destroyed. そしてまたモーハも、消え去ります。 Okay, moha means delusion. モーハは名号です。 Okay, so shoka, moha, adi. If you see here, Bhashyakara is saying shoka, moha, adi. Adi means etc. 消化モーハ、アーディと言っていますが、アーディというのはなどなどという意味です。 Okay, etc. means so not only moha, but the group of 6 enemies also get destroyed. などなどと言っているのは、モーハだけではなく、6つの敵すべてが、駆逐されると言っています。 Okay, what we have studied now is kama, krodha, lobha, moha, mada, mascharya. All these 6 enemies get destroyed. 6つの敵がすべて、破壊または駆逐されます。 Okay, jnana is the upaya to destroy this negativity within us. そしてジュニアーナというのは私たちの中にある否定的な面を、消すための手段です。 Okay, the negativity of the doubt is called the most negativity things in within us. 私たちの中で疑いが最も否定的な面です。 So jnana is the upaya. Upaya means means. ジュニアーナというのは、その手段になります。ウパーヤというのは手段の意味です。 So jnana upaya, the means of wisdom, which destroys all the doubts. ジュニアーナウパーヤ、知恵という手段がすべての疑いを消します。 Okay, now see the first word of the second line. では、2行目の最初の語を見てください。 Okay, chitvenam, chitvenam. So this word you divide into two. チットベイナムとありますが、それを2つに分けてみます。 Okay, chitva plus enam become chitvenam. チットワとエーナムでチットベイナムになっています。 Okay, chitva means by cutting into pieces. チットワというのは細かく切ることによって、Enam is this. エーナムというのはこの、 Okay, so enam here you have to join with the samsayam. そしてエーナムはここではサムサヤムとつなげて考える必要があります。 Okay, enam samsayam. So this doubt. ですからそれはエーナムサンシャヤムとなってこの疑いとなります。 Okay, chitva enam samsayam. Cutting this doubt into pieces. この疑いを細かく切ることによって、 Okay, then what will you do? そしてどうするでしょうか。 Okay, by cutting this doubt, what is the next action? 疑いを細かく切って次はどういう行為をするでしょうか。 Okay, then Lord says, Yogam atishtha. Continue the yoga. そして主が言っているのはヨーガンアーティスタヨーガを続けて、 Okay, so yogam, so Bhashyakara here explains, so what kind of yogam? そしてこの、ヨーガに対して注釈者はどうやって説明しているでしょうか。 Okay, samyak darshana upaya karma anushtanam. So yogam, he is saying, what is the type of yogam is samyak darshana upaya karma anushtanam. Make the right effort to perform the action for achieving this wisdom. そこで言われているのは
その知恵を達成するための行為、それを実行するための適切な努力のことです。Okay, karma means the action. カルマというのは行為です。Okay, anushtanam means to be performed. アヌシターナムというのは実行される。Okay, what type of action to be performed? どんな種の行為が実行されるのでしょうか。 Okay, for samyak darsana upaya to get the wisdom. 知恵を得るためのその手段としてどのような行為が行われるのでしょうか。 Okay, that means which is that action which will help us to achieve the wisdom? 知恵を私たちが到達するのに役立つ行為とはどんな行為でしょうか。 Okay, what kind of action we should perform so that it will be helpful to get the wisdom? どんな行為をすれば私たちは知恵を得られるのでしょうか。 Okay, that is called karma yoga. それはカルマヨガです。 Okay, karma yoga or also it is called nishkama karma. カルマヨガまたはニシュカーマカルマと呼ばれている行為です。 Okay, nishkama means selfless action. ニヒカーマというのは、指針のない行為です。 Okay, kama means desire. カーマは欲望です。 Okay, nihi means no. ニヒはないという否定です。 So we always do all the karma action with desire. 私たちはすべての行為を欲望とともに行います。 Without desire, we don't perform any action in our life. 欲望なくしてはどんな行為も私たちは人生において行うことはありません。 And those desire prompted action, they take us further and further in the samsara. そしてそのような欲望によって促された行為は私たちをどんどんサムサーラへと連れて行きます。 Okay, we get entangled in this cycle of birth and death because of those desire prompted action. 欲望によって起こされた行為によって私たちは生と死の繰り返しに入っていきます。 Okay, so here action is required, but selfless action. ここでも行為は必要とされていますが、しかしその行為は、自分の欲望のない行為です。 Okay, those action which are free from all desires. 欲望のない行為です。 Okay, so here yogam is described as atmagyana upaya bhutam, the means to establish this self knowledge. そしてここでのヨーガンは自己の知識を確立させるためのものと説明されてい Okay, ます。 every time when we study the Gita, the Upanishad, the two things always we study. ギーターやパニシャットを学ぶとき、2つのものを私たちはいつも学びます。 It is a standard things. それは、いつも決まりとしてあります。 Okay, we need to establish the wisdom. まず知恵を確立するということです。 But for that, we need the karma yoga to be performed. しかしそれに対しては私たちはカルマヨーガを行うことが必要です。 Okay, so what is the job of the karma yoga? ではカルマヨーガの行うこととは何でしょうか。 Okay, for wisdom, why karma yoga is so important? なぜ知恵に対してカルマヨーガがそんなに重要なのでしょうか。 Because karma yoga will purify our heart. なぜならばカルマヨーガは私たちの心を浄化するからです。 Okay, and once the heart is purified, then the wisdom will be established in the heart. そして一旦心がそうやって浄化されれば知恵が心に確立します。 Okay, right now our heart is dirty. 今私たちの心は汚れています。 Okay, our heart is dirty with lots of desires. 汚れているというのはたくさんの欲望によってです。 Okay, all these enemies are occupying the space of heart. 心の空間を敵が埋め尽くしています。 So there is no space left out for the wisdom. ですから知恵のために残っている空間がありません。 Like when the pocket is full with the garbage, there is no space for keeping the money. ポケットにゴミがいっぱい入っているのでお金を入れる場所が全然ないのと同じです。 Okay, I want to keep money in my pocket. ポケットにお金を入れておきたいと思います。 But now there is no space in the pocket. しかし今ポケットに場所がありません。 So what you have kept in the pocket? ポケットに何を入れているのですか。 All garbage. ゴミです。 Okay, so throw the garbages and then you can keep in that same pocket the money.
ゴミを捨てて同じポケットにお金を入れればいいのです。 Similarly, now the heart is full of all the desires and all the 6 enemies. それと同じように心も今は欲望や6つの敵でいっぱいです。 And now we empty them, those, and then there will be space left out. それらを、空にしてしまえば心に場所ができます。 Okay, once the heart is purified, it will have space for this knowledge. 心がきれいになれば知識のための場所ができます。 Okay, then he's saying Yogam Atishta. It means Yogam Kuru. Practice the yoga. ヨーガンアーティスタというのはヨーガを実践すること、ヨーガンクルです。 Okay, Atishta is same as Kuru. アーティスタというのはクルと同じ意味です。 Okay, do this selfless action. 自分の欲望のない行為をしてくださいと。 Or karma, do the karma yoga. またはカルマヨーガを進めます。 Okay, so why Lord is so much talking about the negative aspect of the doubt or the samsaya? なぜ主はそこまでその疑いというものに対して否定的に話すのでしょうか。 Okay, so continuously for few sloka, he is continuing the negative aspect of the samsaya, the doubt. いくつかの施設においてその疑い、サムシャヤというものについて否定的な面を話していきます。 Okay, what is so wrong about that doubt or the samsaya? 疑い、サムシャヤの一体何がそこまで問題となるのでしょうか。 Okay, for that, Bhashyakara explains samsayam swavinasha hetu bhutam. This doubt is the sole cause of one's own destruction. それに対して注釈者が説明するのは、その疑いというのは自分自身を破壊する唯一の原因であるということです。 Okay, swa means one's own. スワというのは自分自身の自らの、 Okay, vinasha means ruin. ビナーシャというのは破壊 Okay, or vinasha means the destruction. または、破滅。 Okay, so you are destroying yourself by this doubt. 自分は自身を疑いによって破滅させています。 Okay, again is saying samsayam sarva anartha moola bhutam. Doubt is the cause for all evil doing. そしてまた言っているのは、疑いは人生においてすべての悪の行いの Okay, 原因です。 it is the main cause for all our evil things in our life. 私たちの人生において悪となるものの主要な原因が疑いです。 Okay, then here again Lord says, Tasmat uttishta bharata. Therefore, O Arjuna, arise. そして主が言っているのは、従ってアルジュナよ、起きろと言います。 Okay, like Kathopanishad have studied. Arise, awake. So, get up now. 目覚めよ、起きろと言っています。 Okay. 立ち上がれと言っています。 Okay, for what we have to get up? 何に対して立ち上がるべきでしょうか。 Okay, idanim yuddhaya. Now it is time for to fight. 今こそ戦う時です。 Okay, so why you want us to fight? なぜ戦うべきでしょうか。 Okay, so here Arjuna is a kshatriya. なぜかといえば、ここでのアルジュナがクシャトリアだからです。 Okay, kshatriyatvena yudhyasva. You continue the fight because you are a kshatriya, a warrior. 戦いを続けるべきだ。なぜならば、あなたは戦士だからだと言っています。 Okay, swadharmatvam darsanam yuddhaya. So darsitam yuddhaya because Arjuna was a kshatriya. アルジュナはクシャトリア、武人でした。 Okay, so because he is a warrior, so Lord is showing him the path of swadharma, own duty. 武人だったので、主はアルジュナ自身のダルマを見せています。 Okay, so there is no, we don't have to go and fight in the war. 私たちが戦争に行って戦うべきだということではありません。 But yuddhaya, it means we have to continue
our own duty. しかしユッターヤは私たちが自らの義務を、継続すべきことを意味します。 Okay, everybody's swadharma or duty is according to one's own guna and karma. 皆それぞれの、自己の義務となるのは自分のグナに応じたものです。 Okay, depending upon your guna and karma, you select your swadharma. 自分のグナとカルマに応じた義務を自分は選びます。 Okay, in this verse, Lord is addressing Arjuna as the word Bharata. そしてまたこの施設では主はアルジュナをバーラタと呼んでいます。 Okay, so why Lord is addressing Bharata? なぜ主はアルジュナをバーラタと呼んでいるのでしょうか。 Okay, this is to remind him about the mighty Emperor Bharata. これはアルジュナに強大な皇帝バーラタを思い出させるためにです。 Okay, not Bharata, Bharata. すみません、バラタを偉大な皇帝バラタを思い出させるためにです。 Okay, Bharata was a great Rajarshi. バラタというのは偉大な王仙です。 Okay, so he lived a life of a sage, 彼は、聖者としての生を生きました。 and at the same time, he worked as a king. そして同時に王としての務めを果たしていきました。 Okay, Raja plus Rishi, he was a king, at the same time he was a sage. ラージャとリシ、王であり、そして、聖者、リシであったということです。 Okay, we have studied many times about Janaka. ジャナカについて私たちは幾度も勉強しました。 Okay, so he was a sage, at the same time he was ruling his country. ジャナカは聖者でありながら自らの王国を治めてもいました。 Similarly, Bharata, he was a great emperor, at the same time he was a great sage. そして同様にバルタも皇帝でありながら偉大な聖者でもありました。 Okay, because of him, our country's name become Bharata. 彼の名前にちなんでインドはバーラタと呼ばれています。 Okay, so here Krishna is saying, "Oh Arjuna, you are confusing about your goal." そしてここで、主が言っているのはアルジュナ、あなたはあなたの目的に対して混乱しています。 Okay, you say, "Can I get enlightenment while doing the job of a warrior?" アルジュナが言っているのは私は兵士として働きながら悟りを得られるのでしょうかという疑問です。 Okay, so that is the doubt of Arjuna. それがアルジュナの疑いです。 Okay, I am doing the job of warrior. 私は兵士としての役割を果たしています。 Is it possible for me to get the enlightenment? そんな私が悟りを得られるのでしょうか。 Okay, for him, Lord is reminding, look at Bharata. それに対して主はこれを述べています。 Okay. あなたを見てください。 So, the great emperor Bharata, he was your forefather. 偉大な皇帝バラタはあなたの祖先です。 Okay, being his what we call descendant, you can also follow him. そして彼の子孫であるあなたは彼の道に続くことができます。 Okay, Bharata Vanse Jata, you have taken birth in the clan of that great Bharata. あなたはその偉大なバラタの子孫一族に生まれていると言っています。 Okay, so this is called as Yogyata Suchaka Sambodhana, addressing to remind the qualification. それは資格を思い出させるために呼んでいます。 Okay, so here we end the what do you call the fourth chapter of Bhagavad Gita. ここで私たちはバガワットギーターの4章を終えます。 Okay, so the last portion, if you see the last one, so let us chant the last portion. では、施設の最後にある部分を見てみます。 Okay. Om Tat Sat Iti Om Tat Sat Iti Srimad Bhagavad Gita Su Srimad Bhagavad Gita Su Upanishatsu Upanishatsu Brahma Vidyayam Brahma Vidyayam Yoga Shastre Yoga Shastre
Shri Krishna Arjuna Samvade Shri Krishna Arjuna Samvade Jnana Karma Jnana Karma Sannyasa Sannyasa Yogo Nama Yogo Nama Chaturtho Dhyayah. Chaturtho Dhyayah. So, this we always chant at the end of every chapter. 今詠唱したのは私たちがギーターの各章の終わりにいつも詠唱する内容です。 Okay, so try to understand a little bit about the meaning also. その意味も理解してみましょ Okay, so Om Tat Sat. So Om Tat Sat. So these are the three names of the Lord of the universe. う。オン・タトゥ・サトゥというのは主の3つの名前です。 Okay, so Lord of the universe is called as first name is Om. 全世界の主の最初の名前はオームです。 Okay, then Tat Sat means that alone is truth. そしてタット・サトゥというのはそれのみが真実だという意味です。 Okay, so Srimad Bhagavad Gita Su Upanishadsu. So in this Bhagavad Gita, which is the form of Upanishad, そして、シリマット・バガワット・ギータースというのは、バガワット・ギーター、ウパニシャットの形をとっているバガワット・ギーターの中で、 okay, so you know the Upanishad, a part of the Veda. ウパニシャットはベーダの一部です。 Okay, of course, Bhagavad Gita is not the real part of the Veda, もちろんバガワット・ギーターは本当にはベーダの一部ではありませんが、 but it contains the philosophy of Upanishad. しかしギーターはウパニシャットの哲学を含んでいます。 Okay, before you have studied Sarvo Upanishado, Gavo, all these Upanishads are compared to a cow. ウパニシャットはすべて牛に例えられます。 Okay, and so we getting the milk, means that the nectar of all the Upanishad through this Bhagavad Gita. そして牛から、お乳をつまり甘露をそこから絞ります。 That's why it's called Gita Upanishad. So this Gita is compared to the Upanishad. そのようにギータというのはギートウパニシャドと言われるようにパニシャットに並びます。 Okay, so we can say as the Upanishad called Gita. ウパニシャットの、ギータというパニシャットと言います。 Or Bhagavad Gita, the name of this Upanishad is called Bhagavad Gita. そのウパニシャットの名はバガワットギータであるとも表します。 Okay, and what is written in this Bhagavad Gita? ではバガワットギータに書いてあることは何でしょうか。 Okay, there are two topics in this Bhagavad 2 Gita. つの主題がギータにあります。 Okay, the first one is called Brahma Vidya. 1つ目はブラフマビッティアです。 Okay, second is called Yoga Shastra. 2番目はヨーガシャーストラです。 Okay, Brahma Vidyayam Yoga Shastre. So Brahma Vidya means the knowledge of Supreme Brahman. ブラフマビッティアというのは思考のブラフマンの知識です。 Okay, Yoga Shastra means Shastra means scripture. シャーストラというのは聖典です。 Okay, Yoga means the practice of yoga. ヨーガというのはヨーガの実践です。 Okay, so here the Yoga Shastra means the practice called yoga is also explained here. ヨーガシャーストラというのはヨーガという実践についてもまた説明されているという意味です。 Okay, so Brahma Vidya and Yoga Shastra. So the theory and practice both are there in this Bhagavad Gita. 理論と実践が両方ともバガワットギータにはあります。 Okay, then he's saying Sri Krishna Arjuna Samvade. Sri Krishna Arjuna Samvade. So if we divide into Sri Krishna Arjuna Samvade. そして次はシュリクリシュナ・アルジュナ・サンバーデと言っていますが、シュリクリシュナとアルジュナ・サンバーデと当てられます。 Okay, Samvada. Samvada means dialogue. サンバーダというのは対話のことです。 Okay, so dialogue where the disciple is being benefited by the knowledge received from the guru. この対話というのは、弟子が師から受け取った知識によって利益を得ることを意味します。 Okay, so it is not the just gossip. それはただのおしゃべりではありません。 It is not fight.
喧嘩ではありません。 It is not here the debate of the ego, who is right and who is wrong. That is not the topic. 誰が正しく間違っているかを決定する討論でもありません。 Okay, Samvada. Samvada means the dialogue between the teacher and disciple is called Samvada. 師と弟子との間の対話がサンマーダです。 Okay, the Krishna is the teacher and the disciple is Arjuna. クリシュナが先生で弟子となるのがアルジュナです。 So Arjuna is asking the question and Krishna is answering. This dialogue is going on. アルジュナが質問してクリシュナが先生として答えるこの対話が続いていきます。 Okay, this is called Sri Krishna Arjuna Samvade. それがシリクリシュナ・アルジュナ・サンバーデと言われています。 Okay, and each chapter has a special name. そしてそれぞれの章にその特別な名がついています。 Okay, so this particular, the fourth chapter is called Jnana Karma Sannyasa Yoga. This name is Jnana Karma Sannyasa Yoga. そしてこの4章はジュニアーナ・カルマ・サンニャーサ・ヨーガという名前です。 Okay, Jnana means wisdom. ニャーナというのは知恵です。 Okay, Karma Sannyasa, so means the how to sacrifice the karma, how to give up the karma for wisdom, or how to perform the karma for the wisdom. It's called Karma Sannyasa. そしてカルマ・サンニャーサというのは知恵のために行為であるカルマをどのように犠牲にするかという主題です。 Okay, the second chapter we have studied, second chapter name was Sankhya Yoga. 2章、ギーター2章はサンキアヨーガでした。 Okay, then third chapter we have studied, it is Karma Yoga. そして3章目はカルマヨーガと言われていました。 Okay, this fourth chapter is mixture of this Sankhya Yoga and Karma Yoga. そして4章目はこのサンキアヨーガとカルマヨーガの合わさったものです。 Okay, so Jnana Karma Sannyasa Yoga Nama Chaturthodhyayaha. So this is the fourth chapter. これが4章である。そのように締めくくられています。 Okay, here we end the fourth chapter today. これで今日ギーターの第4章を終えます。 Okay, the next class we will start directly from the fifth chapter. 次のギーターのクラスでは直接5章を勉強します。 Okay, and if you have doubts today in this last verse, the 42nd verse, so you can ask the question. そして今からこの今勉強した42節目に関して疑問があれば、受け付けていきます。 Okay. One question has come from Anil-san. How to understand the topic of doing normal action as karma yoga, since in doing so, the very thought needed to translate normal action as karma yoga would require to put conscious effort so that thoughts about results should not come to me. Is it not that the thought of karma yoga is also propelled by ego, though it is sattvic ego? アニルさんが説明してくださったのは、通常の行為をしながらそれをカルマヨーガにするというのは、一体どのようにできるでしょうか。カルマヨーガの背後にも、エゴが、サットワなエゴではあるかもしれませんが、エゴがあるのではないでしょうか。Okay, so normally a person cannot remain without doing any action. 通常人は何も行為をしないでいることはできません。A person has taken birth to do certain amount of action. 人が生まれたのはある一定の行為をするためです。Okay, nobody can remain without action even for a moment. 誰でも行為をしないで一瞬でもそのままいるということはできません。Okay, so it is not possible at all to remain for a moment. それは全く一瞬でも可能ではないことです。So in that case, I have to do certain action. そうであれば私は何らかの行為をする必要があります。So what I am doing right now is the action. 私が今していることが行為です。And actions are always prompted by the desire. そして行為というのは常に
欲望によって促されます。 And the desire prompted action, so that will bind me in the samsara, the cycle of birth and death. そして欲望によって促された行為は私を輪廻転生に縛り付けます。 Any action I do, I automatically get bind in the cycle of birth and death. どんな行為をしたとしても私は自動的に生と死の繰り返しに結びつけられます。 So the next life is waiting because I have done some action in this life. 次の生が待っていますというのも私はこの生において何らかの行為をしたからです。 Okay, that's why scripture is advising you do all the action without these desires. ですから聖典が進めるのはあなたは行為を欲望なく行うべきだということです。 You continue the action, but just don't think about any result after doing that action. 行為を続けるべきですが、しかしそれによって得られる結果については考えるべきでないと言っています。 And that is also applicable for your day-to-day action. そしてそれはまた自分の日常の行為にも当てはまります。 Okay, even your job you are doing, you can do as a karma yoga also. 自分のしている仕事もカルマヨガとして行います。 You are taking care of your family, that also you think you are doing karma yoga. そして家族のお世話もカルマヨガをしていると思ってできます。 Okay, this family I have received from the Lord of the universe. この家族は私が全世界の主からいただいたものです。 Okay, the children, the wife, the husband, everything, it belongs to the Lord of the universe. 子供も妻も夫も全世界の主のものです。 As long as they are with me, let me take care of them as the family of the Lord. 私と一緒にいる限りは全世界の主の家族としてお世話をしましょう。 So all the action you do as the karma yoga. すべての自分の行う行為をカルマヨーガとしてします。 By that, you will not get bind with these karmas what you perform. それによって自分が行うカルマによって束縛されることはありません。 Okay, the desire, the ego, when you bring, then that will bring the punya phala, the result of the punya or papa. そこに自分の欲望やエゴを持ってきてしまうと、その結果がプンニャやパーパとなります。 Okay, so don't bring your ego into this. ですからそこにエゴを入れないでください。 Okay, so this is called the philosophy of karma yoga, even in your day-to-day jobs. それが、自分の日常の仕事でさえカルマヨーガにする方法です。 Okay. はい、 Next is Sachiko san. 幸子さんからです。中西さん。はい、先生いつもありがとうございます。シュリマットバガバットギーターのマットとはどういう意味でしょうか。So, when we say Srimad means giving the high value to Bhagavad Gita. シュリーマットのマットの意味はバガワットギーターに一番最高の評価を与えます。 Okay, we say Sriman for somebody, we say, so your holiness, your highness, when you say your holiness, your highness, the same way we say Sriman. シュリーマンとも、継承で使うことがありますが、それは陛下や閣下や主とそのように敬意で呼びかけます。 Here also we give value to Bhagavad Gita. ここではそれと同じようにバガワットギーターに対してその最敬礼、その継承を与えてい Okay, ます。 because this Gita is taught by Lord called Bhagavan. なぜならばギーターはバガワンによって教えられたからです。 That's why it's called Bhagavad Gita. ですからバガワットギーターです。 Okay, good, thank you. 質問ありがとうございます。ありがとうございます。 Shukla Tomomi Kaneko san. 金子さんからいきますか。じゃあ丸さん、どっち？ともみさんからいきます。あ、はい。はい、生活に必要な仕事が無給であってもそれもカルマヨーガとして働けば良いということでしょうか。
Question from Tomomi Kaneko-san. ともみさんですね、金子ともみさんです、うんはい。もう一回。生活に必要な仕事が無給はノーペイメントノーペイメント、はいうんであっても、それもカルマヨーガとして働けば良いということでしょうか。That all action we do in our life, we should do as karma yoga. 人生のすべての行為をカルマヨーガとして行います。 Okay, you may do the job in your office. 会社で働くかもしれません。 You may do the seva for your family. または家族のお世話かもしれません。 Okay, you may take care of the society. または社会の奉仕かもしれません。 You may work for your country. または国にお勤めするのかもしれません。 Okay, any job you do, you just think that I am doing these things for Lord of the universe. どんな仕事を行ったとしても、これは自分が全世界の主のためにしていると考えます。 Okay, even if you get payment for that, then okay, it is for I'm going to spend for the Lord of the universe. そしてそれに対してお給料をいただいたとしても、そのお金も全世界の主のために使います。 Okay, my family is right now. My family is the family of the Lord of the universe. 今、私と共にいる家族は全世界の主の家族です。 Okay, so every action you do, you just think that I'm doing karma yoga. 自分が行うすべての行為をカルマヨーガと考えます。 Okay, don't bring your ego or desire to your action. 自分の行う行為の中に自分のエゴや欲望を入れないようにします。 Okay, so the ego and the desire, pollutes your action. エゴと欲望は自分の行為を汚してしまいます。 So keep this ego and desire away from your action. ですから自分の行為からはエゴや欲望は遠ざきます。 And that will be helpful for getting the enlightenment. そしてそれが悟りを得ることに役立ちます。 And that will keep your heart all the time purified. そしてそれによって自分の心は常に清らかなままです。 Okay, so this karma yoga philosophy is very, very good philosophy. カルマヨーガ哲学はとても、優れた、哲学です。 Okay, it will keep our heart purified for all the time. それは私たちの心を常に、正常な状態に保ちます。 Okay, and after getting enlightenment also, you continue the same thought. そして悟りを得た後でさえも同じ思考を続けていきます。 Okay, so when we after getting enlightenment, we say the same karma as a loka sangraha. 悟りを得た後、私たちの行うその同じ行為はローカサングラハとなります。 Okay, before enlightenment, the job is called karma yoga, 悟りの前はその行いはカルマヨーガと呼ばれました。 and after the enlightenment, we don't say karma yoga, we say loka sangraha. しかし悟りの後はカルマヨーガと言わずローカサングラハと呼びます。 Okay, I have time, energy, so let me continue for the benefit of the universe. 私には時間も勢力もあるので全世界宇宙のために使います。 Okay, this is called loka sangraha. それがローカサングラハと言われています。 Okay, so karma yoga or loka sangraha, it is before enlightenment and after enlightenment. カルマヨーガと呼ばれるかローカサングラハと呼ばれるかはそれが悟りの前か後かの違いです。 But the action without the desire, without the ego, it is same. しかし欲望のない行為、エゴのない行為であるということは同じです。 Okay, good. 良い質問をありがとうございます。はい、次チャマルさんお願いします。すいません。ね聞こえてますでしょうか。はい。はい疑いの定義についてお伺いしたいと思います。疑いは自分自身を破壊するということで、これ真の自己アトマに対する疑いなんだろうとは思うんですけど、常に生きてると、私なんかはかなり疑い深い人なので、なぜこういう空がこんな色だとかそんなところから始まって、この人どうなんだとか社会はなぜなんだとか、常に大量の疑いが疑問が浮かびますね。
で、確かにそのことによって心がですね揺れることは揺れるんですけれども、こういった疑いと自分自身を破壊する疑いの違いというのは何かあるんでしょうか。そのことによってじゃあつまり勉強に関心が持ってるとかメリットもあったような気はするんですね。確かに不安定にはなりますけど、なのでここで言ってる自分自身を破滅させる疑いって具体的にどういうふうに発生するんでしょうか。Okay, here we should not get confused with the doubt and jigyasa for the what you call learning, the aspiration for learning. ここで私たちは混同すべきでないのは疑いとそしてその実験さ、その学びに対する熱意、その2つを混同してしまうべきではありません。 In Sanskrit, it is called samsaya and jigyasa. サンスクリット語で言えばサムシャヤと実験さです。 Samsaya means doubt. サムシャヤは疑いです。 And sometimes we have a doubt in our when to study, so that will take us towards jigyasa. So this is the aspiration for learning. そして私たちは勉強する上で疑問を抱くこともありますが、それはより学びに熱意をもたらす実験さとなります。 Okay, gyatum ichha jigyasa. The I want to learn. 私は学びたいという気持ちです。 I have a doubt on this topic, so I want to learn. 私はこの主題に対して疑問があるので学びたいです。 So jigyasa is not taught here. 実験さのことはここで言っていません。 Okay, you should create more doubt so that you can learn more and more about different topics. いろいろな主題を学べるようにするために疑問はどんどん持つべきものです。 But here the doubt, samsaya, is about myself. しかしここでの三者やは自分自身に関する疑いです。 Okay, I don't know about myself. 私は自分自身に関して知りません。 Okay, I don't know who am I. 私は自分が誰か分かりません。 I don't know from where I came. そして私は自分がどこから来たか分かりません。 I don't know why I came to this world. そして私はなぜ自分がこの世界に来たかが分かりません。 And after completing this human life, where will I go? I don't know. そしてこの今の人間の生を終えた後どこに行くか分かりません。 Okay, and this doubt, it remains as a doubt, and living this life, this creates confusion. そしてこの疑いが疑問が疑いのまま残り、そして混乱になります。 Okay, it is not only the ignorance, the confusion with the ignorance called samsaya, the doubt. 無知だけではなく、混乱が無知とともにあるのがサムシャヤです。 Okay, and that makes our life meaningless. そしてそれが私たちの人生を無意味にしてしまいます。 Okay, what Brihadaranyupanishad says, Kripana means a miser person, a person without knowing oneself, the person who dies, who leaves this world, is called a miser person. ブリハット・アーラニャカ・ウパニシャットで言っていますが、自分自身を悟らずにこの世界を去ってしまう人は最もケチな人だ、プリパナだと言っています。 Okay, because so who is a miser person? ケチンボーとはどんな人のことでしょうか。 A person who has lots of money, but he or she remains without spending it. たくさんお金を持っているのにもかかわらず全く使わないでいる人のことです。 Okay, a person who don't have any money is a different topic. お金が全くないとなれば話は別です。 Okay, a poor person who has no money, so we are not talking about that person. お金がなくて貧しい人のことはここでは言っていません。 But here is a person who has money, lots of money, keeping in the bank and not spending for his daily necessity. しかしここではたくさんお金を持っているのに銀行に入れたままにして日常必要なもののためにも使わない
人のことを言っています。 Okay, so this person doesn't eat the healthy food. 健康的な食事をとりません。 Very cheap food he is eating. 安い食物をとっています。 Okay, why don't you eat some healthy food? 何か健康的な食事をしたらどうでしょうか。 Okay, no, it is very expensive. いいえ、高価ですからと言います。 Okay, so he's not wearing clothes, good clothes. He's not having good food. So that person we call miser. そして良い衣服も身につけないし、良い食物もとりません。その人がケチです。 Okay, so what happens to his money? その人のお金はどうなるでしょうか。 After the death, the money remains in the bank and he passes away. 死んだ後、その人のお金は銀行に残ったままになっています。そしてその人はもう死んでいます。 Okay, and the money has no use. It is not useful for anybody. お金は誰の役にも立ちません。 Similarly, we have I am that Atma which is same as Brahman. そして同じようにですが、私は私はアートマンです。ブラックマンと同じアートマンです。 Okay, and not knowing that I am that Atma, I am that Brahman, I always live a life of very small life. そして私は自分がアートマンだとブラックマンだと分からずにちっぽけな人生を生きています。 Okay, I am very small entity. 私はちっちゃい人間です。 My lifespan is very short. 私は、短い寿命です。 After the death, I will lose my identity. 死んだ後私は自分の、認識を失います。 So I am not happy while living and I am not happy after the death. 私は生きている間にも幸せではないし、死んだ後も幸せではありません。 So this is called Kripana, the miser. それがクルパナ、ケチンボウです。 Okay. Similarly, so a person who remains samsaya is like a Kripana. A person, it dies without any meaning. そして同じように、お互いサムシャヤで生きている人も、そのケチな人と同じですが、その性に意味がありません。 Okay. This is called Daud or samsaya. それが、疑いやそのサムシャヤと言っている疑いのことです。 Okay. That's why he's saying samsayatma vinashyati. The person who is having doubt about himself or herself, he destroys. ですから、彼や彼女自身に関して疑いを、持ったままの人は、その滅びると言います。 Okay, it is not the doubt about how to go, whether I should go left side or right side. So I have a doubt. This is nothing wrong in that. それは、右に行くか左に行くかわからない。それに関して疑問に思っている種類の疑問ではありません。 Okay, so we have many doubts regarding the day-to-day life. So those doubts are not talked here. 私たちは日常多くの疑問を抱きますが、そういったことに関してここで言っているのではありません。 Okay, am I real Atma? 私は本当にアートマーであろうか。 Okay, so what the scripture is saying that you are Brahman, you are Atman. Is it really true? 聖典で、私はアートマーだ、ブラックマンだと言いますが、それは本当なのでしょうか。 Okay, so having doubt this same way and living the entire life, this is dangerous. そのように、疑問を同じようにずっとそのまま抱き続け、そして人生を去ってしまうのは危険です。 Okay, did you understand, Chamana-san? はい、ありがとうございました。つまり分かんないって言って自分がブラックマンだから分かるチャンスがあるのに、ほったらかしちゃってるのはクリパナで、その分かんない状態で混乱していることが結果的に自分を滅ぼしてしまうって感じなんですかね。Here, the main point is that I don't know, that is not the problem here. ここで一番重要なのは知らないということが問題なのではありません。 I don't want to know, this is the problem. 私は知りたくない。それが問題です。 Okay, I don't know, if you say, then you have a chance to learn. 知らない、私は知らないんだと言えば学ぶ機会もやれます。 Okay, I don't know, so I go to a teacher or go to scripture to learn. 私は分からないから、先生や聖典のところに行って学びます。 But I don't want to learn, this topic is coming here, close contact with the samsaya, the doubt. しかし私は
知りたくない、知ろうと思ってないというのがサムシャヤと近くなる原因です。 Okay, I don't think I am the Atma. 私は自分がアートマーだとは思いません。 Okay, I don't think Atma and Brahman are same. アートマーとブラフマンが同じだとは思いません。 I don't think I am eternal. 私は自分が永遠だとは考えません。 Okay, so these are the topic is taught here. こういった種類の主題がここでの主題です。 Okay. ありがとうございます。はい、じゃあ大越さんお願いします。はい、すいません。もう前の質問でほとんど答えていただいてしまったかもしれないから確認になってしまうんですけど、カルマヨーガについてお尋ねしたかったんですけど、どうしてカルマヨーガを行うと心がきれいになるのかっていうことをお尋ねしたかったんですけども、つまり、教えていただいたのは、指針がない行為だから欲望が消えるってことですかね。指針がない行為をすると欲望という汚れが消えるということで心がきれいになるという理解でよろしいのでしょうか。そしてちょっと質問を変えたいんですけども、その心がきれいになるということでここでは疑いが消えるっていうことだったんですけども、疑いは欲望とは違うんだけど疑いが消えるのは心がきれいになって識別力がついて正しい見方ができるようになったからなのかと思うんですけども、なぜ心がきれいになると識別力がついて正しい見方ができるのかっていう点についてお尋ねしたいんですけども、それはやっぱり心がきれいになったからシンプルで見通しが良くて遮るものがないから識別力が高くなって正しい見方ができるっていう理解でよろしいんでしょうか。そうすることによって疑いが消えるっていう結果になるという理解でよろしいでしょうか。すいません。Yeah. So because a human being also born with desires. 人間は欲望とともに生まれています。 Okay. So but with our self-effort, we can exhaust the existing desires and we can go for the enlightenment. しかし自己努力によって、ある欲望を、消費してそして悟りへ向かうことができます。 Okay. Without creating the new desires, we just exhaust the existing desire and then we can get away from this cycle of birth and death. 新しい欲望を生まずに現在ある欲望を、燃やし続けることによってそして生と死の繰り返しから離れることが可能です。 Like the animals, the birds, so they don't create the new karma. 動物や鳥も新しいカルマを作りません。 They just exhaust the past karma for which they have taken birth. ただそれらの存在というのはその生まれることになったその過去のカルマを消費することだけをしています。 Okay. Each animals, the birds, the plants, they have taken birth just to exhaust the past karma. 動物も鳥も植物もただ自分の過去のカルマを消費するために生まれています。 So similarly, same way, we also human beings, we have taken birth to exhaust the past karma. 同じように人間としての私たちも過去のカルマを消費するために生まれることができます。 But what is the problem with us? しかし私たちが持つ問題はどんなことでしょうか。 While we are exhausting the past karma, the karma, we also continue doing the new karma. 過去のカルマを消費しながらも新しいカルマを作ってしまう、続けてしまうことにあります。 Okay, that is the main trouble. それが一番の問題です。 Okay, we exhaust the past karma, and we create the new karma for the future. That is the trouble. 過去のカルマやカーマを燃やし続けながら新しいカルマを未来のために作り出すのが問題です。 And karma yoga helps us to do the action same as the animals, or you can see the deities. そしてカルマヨーガを行うことによって
動物たちや神々が行っているように行うことが私たちにもできます。 Okay, we don't like to call the animals action, we don't say, but let us say the actions of the higher beings. 動物と同じような行為と言わずに神々たちも行っている行為と私たちは言えます。 Okay, so all the deities, the sun every day rises and he does much. He is helping many vertical beings of the universe, and then again he sets. 神々の一者である太陽神も昇って、そして多くの人の役に立って、そしてまた沈んでいきます。 Okay, every day for centuries, for millenniums, he is doing this job. 何世紀もの間、この仕事をずっと行い続けてきています。 Okay, so sun doesn't have any likes and dislikes, no raga dvesha. 太陽は好き嫌いは持っていません。 Okay, no ego. エゴもありません。 So is not bound by his action. そして行為に束縛されていません。 Because of the sunlight nowadays, the sunlight is very vertical. So many people, they die. 今多くの人が亡くなっています。 Okay, because of the sunlight, the vertical, very hard sunlight. 強すぎる太陽光で多くが亡くなります。 Okay, but because somebody died, because of the vertical sunlight, the sun is not responsible. しかし、そうやって強い太陽光線のせいで誰か亡くなったとしても、それに対して太陽神は責任を持ちません。 Okay, hundreds of people died, but sun is not responsible. He will not get any papa karma. 何百人の人が亡くなっても、それに対して太陽はパーパカルマを受け取ることはありません。 So also because of now in the typhoon, many people many creatures are dying. そしてそれと同じように台風のせいで多くの人が亡くなったり、そして多くの生き物が亡くなったりします。 So the wind god will not get any papa karma because of his typhoon job. しかし、風の神はその自分の台風としての仕事によってパーパカルマを得ることはないのです。 Because he's just doing the same loka sangraha. なぜならば彼は風の神はただ自分は行いをローカサングラハとして行うからです。 So we should also continue the same way. All the action we do as karma yoga or loka sangraha, then we don't get bound by our action. それと同じように私たちもカルマヨーガやローカサングラハを行えばそれによって束縛は受けません。 Okay, so this is the meaning. それが意味です。 Okay, anyway, so we'll complete here today, and the next class will go directly to the 5th chapter. では今日は勉強はこの辺で終わりますが、次のギーターは5章に直接入れればと思います。 Okay, let us chant the last Shanti mantra Purnamada. プールナマダハのシャンティマントラを唱えます。 Om Purnamada Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vasishyate Om Shanti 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 Harihi Om Sri Gurubhyo Namaha Harihi Om. Thank you very much. どうもありがとうございました。